Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan ita kat naggapo. Iti pagayam nagpailinged itinagan ang mabi. Asaan nan nga inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Jak ninamnama amaaramid kanyak ti inak ti kastoy. Bueno papagayam. Intay denggan ti pakasaritaan ni Mabi. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Apay anakad adumanan awara dito'y balay, ha, Mabi? Saan ka di ak kinunak nga agipakni ka? Anay ko nanang, tilamayag ko, nagsakit. Anya tinararamid mo, ha? Nagipak ni Akmat, ngam ni ading ko. Inwara naman ang tinakabaks nga ayam na. Si Kamot Benny, di ka lang maumumang agay ay ayam. Saan ka di nga imbagak? Ano agay ayam ka? Ipaknim, numalpas ka? Ha? Ay, anay ko nanang. Saan bautan ni ading ko, nanang? Syaklatan di bautan nyo. Tas anak ka nagipakni. Ipakni kong dagitoy, nanang. Sorry, saan to na maulit? Gusto na ading saan ka ngagsangit? Papanak manan agisursur ka dagiti lakok, Mabi. Agdalos ka diti balay. Kan labaam dagiti baduyo ka ni ading mo. Sakton ti mangilaba iti kawas mi ka ni angkel mo. Tasan mo akabailan nga ilaba amin. Nadagsan dagiti kawas mi. Uwan, nanang. Nagluto akon iti sidaan nyo ka ni ading mo. Kinalubak, aday di kusina. Mangan kayon tulatan. Uwan, nanang. Naimbag abigat mo, neneng. Naimbag abigat yumat, nana. Siyak gayam ni nanam Tina. Asika, anya tinagan mo? Mabi, nana. Ay, maboring ang ngamin dita balay. Nakita ka nga aglablaba, iso nga imasidagak. Takayat ko ti makisarsarita kan ka. Ay, kasta ka di, nana? Agda magaklaan ko ma. Nanang mo ka di kanayon amang baot kan ka? Uwan, nana. Agkabsat kayo nga rot iti makitkitak nga ubing alalaki. Uwan, nana. Ngam, sabali ti tatang ko. Kasta ka di? Apay anaranggas ti inam. Iti manong nga aldaw a panagbakasyon ko diti balay ti amigak. Kanayon ko amang bangag ti panagong ungat ti inam. Kanayon na kayo akapkabilan. Jack amo, nana. Ngam, kanayon anapudot ti ulo na. Tunggal agawid anabannog. Ngam ti tatang jikabsat mo, naungat ka di mat? Saan, nana? Ni nanang laang mat tinaungat. Kasta ka di? Amom, nasingpet ka nga ubing, kan nagagot ka pa'y. Ala, ilipas mon ti lablabaam. Agsubli akto inton madamdama. Ta umay kayo ikan iti sidaan nyo kani ading mo. Apay nga ta akasasaon ni nanang ti babae akaroba mi. Hala, amangan no nagipulong ka ni Nana Tina, anakin nisturyakan ko ana. Amangan no nakaarabid akmanan iti basol. Ay na, agnerbyo sa klakat nga rod. Amangan no bautan nakmanan ni nanang. Nanang, apay nga ikarkargayo dagiti kawas ko iti bag. Gapota sumurot kan kaninanam Atina. Ha? Apay mat? Imbagkan ko na. Tanasaya at tibiyag mo iti sidong na. Awan anak dayjay. Si kanti agbalin nga anak na. Sumurot ka kankwanan, tagawidan iti lugar da itangal daw. Diyak kayat, nanang. Kasano ni ading ko? Asino nga iti mangbantay kankwana? Diyak kayat apanawan ni ading ko. Saan man anatang kanti ulom? Saan amang mangted iti suporta ti amam? Mabain akon ka ni uncle mo, nga iso ti mang suporta kada tayo. Saan ka pa yan anakastrak iti pagadalan ita atawan? Tapirmi mo't arigat tayo. Okay lang, matkanyak, nanang.
Okay laang kan ka ngam saan kanyak. Iso asaan kan nga agkadkad. Ala, agsukat kan, ta sumurot kan kanimanang tina. Huston, Mabi, saan ka nagsangit? Amo, saan ang anaranggas? Kabaulan ka pa'y apagadalan. Urean niya akurso ti kayat mong alaan. Kasano kami ka ni ading ko, Nana? Saan kami ka din nagkita? Manipod ita, Mami, ti kayat ko ayawag po kanyak. Siya kun ti agbalin a pamilyam. Saan na bali, tagbalinak mat-anasingpad kan ka. Asino ka di ti kadwata ngagna di jabalayo, Nana? Mami, kunam. Mami? Kasta, ni Dadim R ti kadwata. Nasingpat day chay. Kan, kadwata yo ti katulong ni. Kasta ka di? Awan ka di ti anak yo? Awan. Iso nga inala ka, takayat ko asikat agbalin nga anak mi ka ni Art. Anyamat ta ni Nana. Imanugot latan nga alaan na. Marigatan ti inam kada kayo. Saan mat gayang may stable ti trabaho ti asawa na? Uray pay, Mami. Naglakakan ko na ti panang ipadawat na kanyag. Anda ka doon mga ubing, honey? Iso ni Mabi, honey, ti agbalin nga anak ta. Mabi, agmano ka ni Dadim Art? When, Mami? Agmano Daddy? Kasya na ka ti Diyos, anak. Amok ang mabisin kan, Mabi. Agida sarak laang tamangan tayon, ha? Tulungan kayon, Mami. Saanan? Agis istorya kayon ka ni Dadim. Itatanalpas tayon anangan, kayat ko nga ipakita kan ka ti kwartom. Impadalos kon ka ni Adonis, sakpay ang nagbiyahe ta. Sino ni Adonis, Mami? Ti bakla akatulong mi. Saan ka amadanagan, tanasingpot day jay abakla. Ala, umay ka. Mapanta iti seled mo. Dito'y abanda ti seled mo. Magustom ka di matlaan? Nagpintas matan, Mami. Naglawa pa'y. Iti TV lang tinakakita iti kastoy kapintas a kwarto. Ita, agbalinan a kwartom dahitoy. Agmay-may saak ditoy, Mami. Wan, apay? Mabuteng kang agmay-may sa? Saan matkit ni, Mami? Nagpintas ti biyag ko ditoy. Agkakaimas dagiti makan. Nagpipintas dagiti gamit ko. Talaga nga agbibiyagak abak nang. Jak malipatan ni ading ko. Mailiwak unayan kankwana. Numabalin la ko maamakan namat dagiti makmakan ko ita. Anya nga tano kasaok ni Mami. Ibagak nga agpasyar kami ijayan ni ading ko. Ang umanugot nga ta? Padasak man nga ibaga inton bigat? Saan ka di nga imbagak alipato mon ti maipapan iti pamilyam? Da kami ti pamilyam ita, Mabi. Kurang ka di pa'y dagiti ipapaay ko kan ka. Apay as sa pulong pa'y laang ti sigo da pamilyam. Mailiwak lang amin ka ni ading ko, Mami. Ngam no saan amabalin? Saan kumot nga ipilit? Tapno ibagakan ka. Nang tudak itidak kalagatad iti inam. Kat sika ti kasukat na. Iso alipatam idan. Ta saan ka anapatag kadakwada. Da kami ka ni Dadim ti mangipatpatagkan ka. Iso asorsorwan na kami mat nga ipatag. Saan nakapasakitan? Babaan iti panangipakitam anapatpataglat tatiin mo na a pamilyam. Sorry, Mami. Ipapaay ko ti amin kan ka. Iti kasta. Awanan ti sa pulam iti dinak, Mabi.
Nabayag ka ka din ditoy? Wen, manuatawan ko matin dito'y Nasingpat ka din ni Mami? Ay no, apay akas na ti damdamagam. Manuatawan mo dito'y. Di mo pa ilaam mo nasingpet? Wano saan ni Mami? Nagungat ngamin. Di imbagak apasyar ko man ni ading ko. Iso kasla mabuteng akmeten kan kuana. Ay sus, saan ka ngagbuteng? Ipakitam kiti ti panagayat mo kadakwada. Amang ano agselselos laing dayjay. Siyempre, ti kayat na, iso laing ti ayan ti atensyon mo. Kasta ka di, Manong? Nasingpet ni Madam. Itala nga nakita ka na ragsak. Itataadakan iti biyagda nga agasawa. Congratulations, iha. Saan na kami apinaay kini Mamim? Sika ti first honor iti classroom yo. Nalaing ka talaga. Imala ka kanyak. Anya nga imalakan ka nga ibagbagam. Siyak ti imalaan na. Ala, duatan nga imalaan na. Tapno awanan ti Riri. Ang siyak ti mangisabit iti medalyana, inton madanon ti recognition dayda. Anya? Apay manan asika? Wen tasikan tumat inton sumaruno. Ay saan? Siyak ita. Sika inton sumaruno. Tapnaawan ti Riri, Mami, Daddy. Agbinunot kayo langan ka ni Daddy no asino ti umon amang isabit iti medal ko. Anya? O sige, kayat ko dayta. Ay na, nagbit talaga ti Aldaw, Mabi. Kaano lang idi simmangbay ka ditoy? Ngamita, aggraduar kan. Wen nga rod, Manong. Maragsakan mananda Mami kan Daddy. Tasyak ti valedictorian. Ay, ang mga no agin nagaw damanen, no asino ti mangisabit iti medal mo. Ni Daddy ti akin batang amang yukor iti medal ko ita. Ngam ko na ni Mami. Iso ti mangimarcha kanya. Ay, nagswerte ka kadakwada, Mabi. Nadaan ka iti nasingpat Mami kan Daddy. Kunang amin ni Madam, naungat ka no ti inam, kanayon nakakano akabilan. Impalagip mo manan ida, Manong Adonis. Amom, kayat ko launay ang makita ni ading ko. Saan kayat ni Mami? Sorry, impalagip ko mata. Ita, taumatan iti graduation mo iti high school. Anya ti kurso akayat mong alahan iti kolehiyo? Mami, Mhm. kayat ko tagbalin amay sa doktor. Ha? Wow! Kayat ko day ta a kurso, iha. Oh, apay mo't aday ta tinabilim. Para kada kayo ka ni Daddy, Mami. Kayat ko, syakto ti mga iwan kada kayo ka ni Daddy. Kayat ko ti agsubad iti amin a kinasaya at yung kanya. Ay na, makasangit akmatan, iti day ta nga ibagbagam. Itapay laang. Kayat ko ti agyaman kan ka. Gapukan ka. Nariknak no kasano ti agbalin, amay sanga ina. Igaad ko ti agadal. Inton makalpasak iti kursok. Biro kak dananang kan ading ko. Kayat ko ang makita ida. Ang malagip dakpay nga ta. When noon nalipatan dakon. Saan daan na pukaw dito yung pusok. Nga oray napintas ti biyag ko ita. Saan ko latan nga ibagbagakan ni Mami? Ti panang birok kunto kadakwada. Benny, sika ka din dayta ading ko. Manang Mabi, siga ka ding agpaiso. Ading ko, imbagta saan kayo apim mampanaw dito eh. Nalaklaka ti panang birok ko kada kayo. Saan akayat ni Nanang apumanaw kami dito, Manang?
Mangnamnama mo't laang, ngagpakita ka kada kami. Kumusta kayon? Sa dinuti ayan ni Nanang? Aday ti silinmanan. Kat masakit ni Nanang. Anya, kayat ko ang makita ni Nanang. Sika ka nila, Paiso, Mabi. Nanang. Kitaam lang hagpaisoan niya. Madlaw amayat ti sasaadam iti biyag ita. No saan ko nga inaramid kan katikas jay. Siguro, agpapada tayo nga agrigrigat ita. Iso adin ako makakura. No impadawat kay di. Aklo na ka nasakit tinakam ko kada kayo. Iti pa nang ipadawat yung kanyak, Nanang. Ngam pagyamyamanak, tanasingpat dagiti nangampon kanyak. Impaay da amin akasapulak. Pinagadaldak. Kadita, may saakwan a doktor. Kablaawan kay ti baligim, Mabi. Ita, nakasagana akong amatay. Nakita ka. Saan, Nanang? Adda akon. Tulungan kayo tapno agimbag kayo. Sa dino tinagkapwang. Iti trabaho, Mami. Apay ka di. Saan kan nga agulbod? Ibagam ti agpaiso. Tada nakakita kan ka. Sorry, Mami. Saan da ko makagura? Utang ko kada kayo amin nga adda kanyak ita. Kadyak kayat ang makaaramid iti pagsakitan tinakam yo. Iso adyak imbaga kada kayo. Sapay ko ma, tamaawatan dak. Sorry, mat iha. Ngam linaw-lawagan ti amigak ti panunot ko. Amok ang masakit ti inam. Amok akasapulan na ka. Okay lang kanya katulungam di pudpudno nga inam. Ngam akari ka. Saan na kami aliplipatan ka ni dadim? Agyaman ak, Mami. Ta saan kayo ang makaungat kanyag? Ikarik kada kayo. Asaan kayo ang malipatan ka ni Daddy? Siyak ti mga iwan kada kayo. Ikarik dayta, Mami. Pinalubusan nak ni Mami at tulungak dananang Mr. Lonely. Pinagtuloy ko ti kabsat ko iti kursuna, ket ita nakalpasen. Tuy pagayam mo, Mabi. Mabi, agyaman nak iti da ito'y apakasaritaam. Ket ti makunak, nasingpet ka nga anak, kan kabsat. Iso an nasayaat ti kasasaad mo. Ket kanitumet ten, tapno subadam, dagiti nang padakkel, ken nang paadal ken ka. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged iti naga na Mabi, adi nan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kinin surat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.